Boh. Kocok lagi. Kan semalam lu masih jadi RT. Lanjutin lagi aja. RT mau gawean lagi apa ini kita main gaple mulu? Udah ini baik, daripada kagak ada kerjaan lagi mending kita main gaple. Ayo main gaple lah. Udah buruan kocok. Gak usah makin mikirin kerjaan. Terus kalau ada kerjaan dari pemandor baru dikabarin ya, pemandor ya. Ada gua. Lawan tenang. Tapi ngomong-ngomong, lu pada percaya nggak kalau ada orang yang punya iga jarang? Emang ada orang iga jarang. Satu kasihan dia masuk angin mulu. Justru itu, gue juga bingung. Yang dimaksud iga jarang itu iganya pada jarang, tulang iganya atau bagaimana? Betul bagaimana sih, Mo? Lu yang nanya, sekarang lu yang bingung. Nih ya, tapi kata orang-orang mitosnya itu kalau orang yang punya iga jarang gampang banget kerasukan. Waduh, situ punya iga jarang mana? Mana gue tahu. Kalau gue punya duit gue ronsen. Ya ini sebenarnya mau main kartu apa mau belajar ngurut patah tulang sih? Main kartu. Ya udah mulai yang punya balak nol. Punya mana kali? Ada juga. Mau main kali tuh. Dulu. Nggak ada di gue juga. Lah tuh kemana ini gue juga ngka balak nol. Carikan dulu lah, nyelip kali. Ntar dulu. Iya ini. Maaf ya, keselin. Tuh. Lagi sih main ngebako bae dari tadi. Aduh, pengen kencing gua. Ada orang kagak ya? Mana pesanan gua? Nah, yaudah yuk masuk. Jalan, Dik. Tuh. Gua 56-in. Tuh. Gila. Ah, malah kena mati nih. Lu mah pada tenang baik, yang penting mah hasil akhir. Aduh, ada yang teriak gitu. Iya, ada yang sambatan. Besono suara no. Dari mana ya? Kayak suara si Juki, Wok. Ayo kita lihat yuk. Ayo, Bang. Lu urusin ini dah ya. Hey, stop. Siapa kamu sebenarnya? Wah, rupanya si Adung, Wok. Tapi dia terlihat berbeda. Saya pun merasakan seperti itu, Wok. Ada apa kalian berdua mengejarku, hah? Kamu harus bertanggung jawab dengan apa yang sudah kamu perbuat. Aku memang sudah lama menyukai anak itu. Dan baru kali ini aku menyetubuhi dirinya. Akan kuulangi lagi di lain waktu. Takkan kubiarkan semua itu terjadi. Mo, harus sikap dia. Gue takut kalau yang beginian mah. Tahu udah ngincer gue apa gimana? Lu bagaimana sih? Lo kan gue ngelawan sendirian. Lu bantuin dah yuk. Ayo gue bantuin dah. Ayo, lu telepon. Ya ilah. Itu kaki lu nyangkut. Ah, ilah mau lu. Cepetan. Satu, dua, tiga. Ya ilah, ilah. Nangkep setan apa nangkep ayam sih? Ilah, ilah. Lu ngapain ditangkap? Lu begini nangkep ayam. Ayo udah lagi. Sudah kubilang jangan halangi niatku. Ayo. Gak kenapa lu duluan, gue capek. Sampai gua. Tidak begitu loh. Gue kerjain setan. Sekarang mau kena lo pokoknya. Mo, bantuin gua. Udah. Ilah, kemana itu larinya? Bego kan. Ayo, ayo buruan. Apa kalian masih sanggup untuk melawanku? Udah, aku mau pulang baik. Setannya kuat banget. Atau bagaimana? Atau kita tolongin si Adun, kesian kok kita harus tolongin. Aduh, mana nyamuk mulu. Dari tadi kagak kena-kena. Aduh, bagaimana ya? Udah kita lawan bareng-bareng, Be. Aduh. Aduh. Tenang. Ikuti siasat untuk mengalahkan setan itu. Bagaimana, Pak? Pakai ini. Apa itu, Pak? Kepetkan karet ini kepada setan itu. Masih bisa. Ayo kita lawan ya. Ayo. Mudah-mudahan bisa pakai ini. Bismillahirrahmanirrahim. Memangnya aku cicak diselepet pakai karet? Hah? Udah mati-mati, Pak. Begini caranya. Gimana? Oh, pantesan nggak kena-kena. Itu gua habis. Nih. Bagaimana, Pak? Seperti pistol. Siap. Oke. Ya. Rasakan ini. Yang bawah. Aduh. Aduh. Mau dibawa kemana itu? Mau berobat. Emang apa itu dia? Ini lubang rapot itu pada berubah badel. Cukup sih. Nih, baru bilangin. Makanya pikiran jangan sampai kosong. Yaudah nih, lu bawa berobat. Gua kesono, gua main gaple lagi mau botoing. Yaudah. Ayo, Pak. Bandok koplek kali ya. Aduh. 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 Gimana ini gua? Aduh. Aduh. Mondar mandir, mondar masir.